Ha futhi lomuya swibedhlele a ti vonisa n'wananga. Ha byi kume byi ki byi lata ha lanjini kumbe byi ki byi lata ha ka tea time. Yesese yerr ku delela ye ye ya delele lexi xi nga swi koteki na ku tola mafurha non'wini xi nga basiluka na tindleve xi nga gandla na misisi n'wananga byi delela ku penga famba kwele. Ha yi ha swi twisisa vanhu loko va ze va va na ti-medical aid va ta ka madokodela lamanene yi futhi ni a leswi endlaku ku vanhu lava va ka nkarhi wun'wani va kha va gungula na mina swi twisisa ndlala ya vava phela i tinese a ti lunghi. That's why ta kuma laha handle ku kha ku xavisiwa magwinya ku kha ku xavisiwa swibandzani e va xavisela vona. That's why loko va ya ku dyeni va fambe hinkwavo nga ku tihomu loko ti ya ku dibeni rrm wenga lowu hinkwawo va longolokini to vona navy blue ku komba ku va nghena phakati. Loko va ri ku dyeni to twa hi ku vulavula n'wananga a ni hina hi tiva ku loko munhu a ri ku dyeni a nga vulavuli a hi swona sweswo. Lexi endlaku ku va tlhela va vulavula va tlhela va rhasa i ku ku na loyi a nga ku kombeleni ka ku phemeriwa swakudya laya. He mata ni kombela xixikwani xexo ni kombela rikoko va teka va ku n'wi nhe a ni magwinya mana leswiya swo ma va na xincilaninyana nga ku xihlokwana yo he sesi Rosi ma tiva na dya xihlokwana hehe n'wanango loko byi ya byi ya huma lahayani hi ta swi twa na wena ku ya laha se ku huma vinyi va ndhawu la hi twa ku se mi tshamise ku yini kwalano wa yi nga ku layeni leyiwani nkarhi lowu a hi fambini hi suka hi ye ku dyeni ka breakfast yi sale yi talatala he yi leha leyi ni kombela mi tshama kahle kwalano n'wina mhani vo vabya xikun'wani ni kombela mi ya tshama na papa lavaya va AIDS laya sesi wa gonorrhea wa yi tshame kwalano tshinelela boti luya wa T_B laya ivi mi ta kota ku nyika lowa drop a tshama kahle a ta kota ku hefemula kahle hi ku na mumu wa hisa eyi na yena loyiwani mani mi ze mi ya kuma drop a swi kona leswo tisirhelela hi swona. Sesi we i nge hi te xikalwini kwalano i nkarhi wo ta xikalwini sweswi i nkarhi wo ta xikalwini sweswi vayimani lava nga serious hi ku bebula va hubute khale ni kombela i suka sesi i ya yimanyana laha xikalwini heyi mara i nga yimi leswi ri nga kulerisiwa swona khwiri ra wena n'wananga i nga tshuka i xifayini xixexo ni kombela mi tshama kahle kwalano eya a ni ma swi tiva ku hinkwenu mi te hi ku vabya la a ku na la nga ta la i la tliliniki hinkwenu hikuva mi teka aka interview nyikanani tinambara mi ta kota ku chela na wo mavabyi malama hi ku already se mavabya kwalano. Eish boti boti wa T_B boti wa T_B i nga n'wi khohloleli sesi yaloye o va na asthma i nga n'wi khohloleli i nga n'wi khohloleli kasi mi hanya njhani vo n'wini mi hanya njhani kasi mi ni borha ngopfu tanani wun'we wun'we ni ta mi boha bandi. He i tshinelela we ri ntswatsi ku jovo jovo ha ka n'wananga va nga ku vitana a ni i ya bohiwa ro bandi loko fika laha xikusilweni mi ngo ni wa makhele. Njhe makera misisi leyi hala hansi n'wina ma tiva mara ma tiva la swibedhlele le ku swi voneni sesi Mavis tanani mi ta vona mukon'wana wa n'wina a va kerangi na misisi ya le xihundleni ni vula ya le hansi ka mavele a futhe swona a ntirho lowu ma tiva hi wu lavini he ha yi nghena va yi tsalatsala yi tsalatsala va yi tsalatsala na miri wa n'wina wu le ku hiseni ngopfu n'wina hi wo mafole wu le ku hiseni ngopfu miri wa n'wina mana swa ha tsakisi nkarhi wolowo n'wana ngo ni khome na maga ya tiya a vo chela nchumu laha ndzeni ku na D-Bags leyi va nga cincana va ri 7 a ya ha ri na matimba loko ya fika ka yena no bava ya bava heyi.